Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinerput maanna ingerlaqqippoq. Malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi tungujortunik kiateqartut K-33 Qaqortuminngaanneersoq, taakku unammissavaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq, uani unamminermi Qaqortunik kiateqartut. Aajukualu I-69-ermiut arsartui ukioq februarimi Ilulissani KNI Cupip aallakaatinneraninngaanniit arsartut ilisarnartut arlaqarput. Atti Frederiksen normu 4-mik kiatilik taanna ukioq unammisaqattaarnermi takutitsilluaqattaartorujussuuvoq. Aajukulu K-33 Qaqortuminngaanneersup unammisartui aamma taakku tassa 2019-imi pissartanngorniuttoqarmat peqataanikuunngimmata takussavarput arsartut K-33-minngaanneersut qanoq piareersimalluartiginersut. Uani unamminermi dommeriussapput Joshua Poulsen kiisalu Daniel Jakobsen, ungataatungaani nakkutilliisoq Frederik Sandgren. Ukiuni siuliini GM-ertoqartarnerani futsalimi K-33 takullattaarnikuuarput, kisianni eqqaamaniariga I-69 soorlu aatsaat peqataasaleqqittoq ukiorpaalunni peqataasimanatik. Suu, tassa K-33-miunit aamma normu 11-mik kiatilik Angula Kielsen. Taanna silami arsaannermi siornatigut peqataasarnermini takutitsilluartarnikuuvoq, tassanngaannaq takussallugu illup iluani arsaannermi futsalimi qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Atti Frederiksen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Unamminermi siuliani timi atorneqangaatsiartoq arsap siulliuniuffiginerani takuarput. Takussavarput uani unamminermi qanoq tamanna inissisimaffigineqarnerumaarnersoq. Kasper Sivertsenip arsaq anisikkaa sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ivik Birkholm isertitseriarmat periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Unammineq siulia sukkaqisumik arsamik ingerlatsitsisaqattaarfiusoq takussavarput unammineq qanoq periuseqarluni ingerlanneqarumaarnersoq. Kasper Sivertsen Atti Frederiksenimut. Attilli taanna angumerinngilaa. Arsaq sinaatungaanut anivoq, taamaattumik I-69 arsamik aallartittussanngorluni. Tassa malunnarpoq massakkut arsaattartuusut inuusuttut nutaat imaat qanoq inerikkiartortut. Qallunaatut immaqa taasarpaat generationsskifte. Massakkut atuukkami inuusuttorpassuit pikkorissut nuikaaleriartorput. Taamaalilluni aamma klubbit takorpiartarnikuunngisagut aamma massakkut takullattaasalernikuuagut. K-33 arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Aputsiaq Nathansen ingerlatsivoq. Angula periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngilaarpoq, sulilu arsaq siulliuniuffigineqarpoq. Atti Frederiksen, iserteriarsinnaavaa? Au. Tassa uani aqutsisussarsiorneq arsaannerup iluani suli ingerlanneqarpoq, minutsit ataaseq aammalu 30 sekundit ingerlareerneranni. Suli imatut malunnartumik aqutsisussanik takusinnaanngilagut. Mikkili Mannarsi maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalu ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Tassa assut pissanganarpoq aamma ukua pulje aappaaniittut tassa B-miittut. Massakkut ukua arsartut K-33, I-69, Kussak 45, aammalu Maniitsuminngaanneersoq Aqissiaq. Taakkua qanoq inerneqarumaarnersut. Hans Knudsen ukiorpassuarni aamma nunatsinni timersornermi ilisimaneqartoq. Suu. Assammik arsarnermi, isikkamillu arsarnermi, aamma Qaqortormiuni akuleriit iluanni pingaarutilittut inissisimajuartartoq. Inuusuttut piareeriartorneranni suleqataalluni maanna peqataagaanni. Suu. Aanalumi iserteriarnissaanut periarfissarsigaluarpoq. Suu. Tassa ukiorpassuit unammisartuuvoq Hans Knudsen. Thomas Geisler, I-69-iminngaanneersoq, arsamik aallartitsivoq. Aarit. Tunniussumik iserteriaraluarpaa Norsaq Kortsenip. Artorneqaraani målit napasuat eqqorsinnarlugu sinaatungaanut anisimasoq dommeri naliliivoq, taamaattumillu K-33 arsamik aallartissanngortinneqarluni. Suli arsamik tigumminerusumik malunniuttoqanngilaq. Suu, arsaq. Tamarmik sivisunngitsumik arsaq ingerlatillattaavaat. Suu. Hans Knudsen, Allan Vetterlein. Tassa suli massakkumut pilersaarusiamik tunioraannermik takunngikkallarpugut. Aamma aallartinniarusaassagamik tupinnanngitsumik una GM-i aatsaat aallartinneqarami. Imaat aatsaallu ukua imminnut naapillutik. Taanna tupinnanngilaq aallartinniarusaassappata. Atti Frederiksen tunniusseriarnermini iluatsitsinngereersoq K-33 maannakkut periarfissarsiornialerpoq. K-33 arsamik aallartitsiussaaq. Aarimmi. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa K-33-minngaanneersup Ivik Birkholmip. I-69 målianiittoq Markus Jensen piareersimalluarpoq. Markus Jensenip ateriit isikkamik arsaattartut marluummata qaasatsissilaassuarput. Arsaatillammassuaq Markus Jensen Saqqarmiu ukioq manna illup iluani pissartanngorniunnermi. I-69 isertitsivoq. Taanna arriillisinnerani takulaassuarput. Atti Frederiksenip tunniussaa. Arsaq utersaartoq Thomas Geislerip isertimmagu. Tassa taanna målit saavani qutsiakkut tunniuteriagaq målmandip tigulluanngikkaangagu isertitseriarnissaanut periarfissamik takkuttumik pisoqarfiukkajuttarpoq. Suu. Taavalu aamma siuakkaasup målmandip saatungerpiaani pilluni akornusersuinera iluatseriaraangat taamatut isertitseriarnissaanut periarfissanik takkuttoqarsinnaasarluni. Takussavarput K-33 qanoq akiseriartigiumaarnersoq. Tassa maluginialaarlugu una piffissaq kingulleq K-33 paariniarnerullugu ima måleriarlattaarnerulernikuugaluartoq. Illuatungaani I-69 ataasiapajaarami isertitseriikkatapput. Pissanganartua K-33 taamatut ingerlaannarumaarnersoq. Ima periarfissanik imminnut periarfissarsiullutik. Akutsiaq Nathansen nummer 4, K-33. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluartoq iluatsinnaguli. I-69 siumut. Matti Frederiksenip arsaq tummarlugu anisikkamiuk, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Inuk Knudsen aamma silami arsaannermi siornatigut takutitsilluartartut ilagivaat. Suu. Eqqaamanerlunngikkukku Issittormiut unammiuaarneranni aamma Arctic Winter Gamesimi inuusuttuaraanermi nalaani peqataatinneqartunut takunikuunnguatsiarpoq. Suu, takunikuuaat. Eqqaamavara takuumik. Uanga eqqaamavara peqataasut. Thomas Geisler isertitsiarnissaminut periarfissarseqqillualaavikkaluarpoq. Tassa una unamminerup siuliininngaanniit imatut qanoq taasariaanerpa tukannerusumik immaqaluunniit Pilersaarusiukkamik, aap, pilersaarusiukkamik tunioraannermut suli takuallaanngilagut. Aap. Pisut nalaatsortumik takkuttaqattaarput. Suu. Qularnanngitsumik unamminerup ingerlanerani tamakkua takullattaalerumaarpagut uani aallartinniarnerit ersarikkami. Aamma aana Pinia Abelsen, qanormaa, Pinia Abelsen. Kujataaninngaanniit arsartunik takullattaartuaannarnikuusarput. Aamma. Arsaq attorneqanngilaq. Taamaattumik målip saavaninngaanniit K-33 arsaq aallartissavaa. Tassa målimiittuusup arsaq miloriullugu illuatungaanut isertiinnarsinnaannginnamiuk, arlaat nutsaminilluunniit attoqqillassimasuuppagu isertitsinertut isigineqarsimassagaluarluni. Suu. Pinia Abelsen. K-33 periarfissarsiortoq. Tassa kinguaqqagaluarlutik K-33 imatut uippakajaalernatik arsarneq nerpassillutik ingerlanniartutut ippaat. Imatut tuaviuteqarujussuanngillat, aamma piffissaqangaatsiaramik suli. Aamma ukua K-33 arsartui misilittagartuunik ilaqarput, inuusukkaat misilittagartuullu akuleriilluarput K-33-miuni. Suu. Aamma una nummer 4 K-33-ani Aputsiaq Nathansen. Tamaani Arctic Winter Gamesertoqarnerani kingullermi peqataanikuuvoq. Sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Adam Vetterlein. Aamma ilaqutariit timersornermik aallussilluartut kinguaavisa ilaat. Suu. Nunatsinni timersornerup ilisarnaataasa ilaat. Kinguaariit ilaqutariit ilaat timersornermik aallussisorujussuarnik ilaqartarput. Aamma nunatsinni timersornermik sunniuteqaqataallutik. Taamaappoq aamma Hans Knudsen. Hans Knudsenikkut ataataat. 1970-80-ikkunni iligiinni sunniuteqarluartut ilaat, ernerisa taanna timersuut aamma ingerlateqqeriaramikku aamma kinguaariit pingajui aallartilluareersut takuarput niviarsissat U15-it Maniitsumi pissartanngorniunneranni. Niklas Pedersen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Sakattaasoqarsimasoq dommeri Daniel Jakobsen naliliivoq. Uanga sinnerungaatsiaraluarluni taamaattoq siggarpoq. Tassalu unioqqutitsinerit siullersarinnguatsiarpaat. Soorlumi taamatut isikkoqartoq. Ukua kisinneqartut kisitsisitaavugut nikorfaffitsinni takusinnaannginnatsigit. Matti Frederiksen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. K-33 periarfissarsiorpoq. Benny Abelsen. Soorluuna sukkatsiallattaasut Markus Jensen periataarallartillugu arsaq isinngilaq. Taamaattumik arsaq aamma tallimik attorneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaattumik frisparkiulluni takussavarput kisitsisitaa. Unioqqutitsinerit pingajuat. K-33-miit. Ja. Unioqqutitsinerit kisinneqartut pingajuat. I-69 massakkut takusinnaavara maanngaanniit sungiusaasuata timeoutertoqarnissaa piumasarigaa, taamaalilluni arsaq aneriarpat timeoutertoqarnissaa pissavoq. Unamminermi minutsit. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. I-69-ikkut. Norsaq Kortsen isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarput. Tassa imaassanguatsiarpoq I-69 aallartitseriartuusussaalluni arsaq anippat aatsaat timeout I-69-ip atorsinnaavaa. Uffami. Tassa aatsaat team timeoutertoqarsinnaanngorpoq. I-69-ip sungiusaasua Knud Fleischer tusariartigu qanormita arsartuminut oqaasissaqarpa. Tassa paasitinneqarpugut takkua tusaasinnaanngikkallarigut. Taamaalilluta uagut oqaluinnarallassuugut. Tassa nalunalaarpoq Kunuk qanoq oqaaseqarsimassanersoq uani siuarsimaannermi piumasaqarami imaattoq timeoutertoqarnissaanik. Qularnanngilaq ingerlalluarnertik piumasariinnarsimassagaa aammalu immaqa inummiit inummut kukkuluttartarnerit taakkua aaqqequsimassagai. Tassa aamma kingullertigut K-33 isertitseriarnissaminut periarfissarsinngujoqattaalerami taamaattumik. Suu. Tamatuma eqqumaffiginissaa aamma piumasarineqarsinnaalluarpoq. Tassa pilersaarusiarpasittumik K-33-kkut arsaq paarinerulaartaraluarpaat, taamaallaat una kingullinnguaq naammasseriarnissaa ajornakusoortittuulaartaramikku. Minutsit quliujunnaarput muminnissamut. I-69 ataaseraqqalluni siuaqqavoq, taanna Thomas Geislerimik isertinneqarpoq. Tassa Daniel Jakobsen dommeri nalilerpaa ajattaasoqarsimammat I-69-iminngaanniit. Taannalu tassa I-69-ip unioqqutitsinerisa kisinneqartut siullersaat. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi K-33 pingasuunnguatsiarpuniguna unioqqutitsinikuuvoq. Tassa aatsaannguaq eqqaariigara K-33 naammassinninniarnerminni ajornartorsiulaartut aamma takoqqipparput. Siorna tungaani arlaannik amigaateqalaartut malunnarami. K-33-minngaanneersup Angula Kielsenip målit napasuat attoqqallallugu isertitsigajalluinnaqqissaarpoq. Tassa minutsit Qulakit siulliit ingerlaarnerani K-33 aqutsiniarnerusutut inisseqqavoq. Kisianni aamma iluminni imaat iluatsinngitsooqattaalaarnerit suli ingerlapput. Qularnanngitsumik unamminerup ingerlanerani tamakkua aaqqikkiartuaarnissaat takullattaarumaarpagut. Kisianni unamminerup aallartinneranisup ingerlaannassagunik soorluuna una unammineq naligiiffijungaatsiarniarpoq. Suu, tassami taamatut isikkoqarpoq massakkut, naligiiffijungaatsiarpoq. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Målit. Iulaalaannguarlugit attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Pini Abelsen maannakkut isersimaqqilerpoq. K-33 sinaaninngaanniit ilummut. Sekundit sisamaat nallertinnagu isimminneqartussaagami I-69-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Iluatsinngeqqalaarpaat. K-33 isertitserusulluni ilungersortupilussuugaluarpoq. Suu. Aamma meterit kingulliit marluk pingasut amigaatigilaaqattaarpaat iluatsivinnissaata tungaanut. Tassa ajunngivissamik aallartittaraluarput tunuata tungaaninngaanniit. Taamaallaat una siorna tungaani amigaateqalaarnertik peqqutigalugu iluatsinniulertorpaat målinik ima apuunniarnissaa. Tassa minutserpassuit kingulliit I-69-ip illersuisarfiata nalaani arsaq inissisimasaqattaartorujussuuvoq. I-69-ip K-33 måliini qanillisarnera akuttuseqqasorujussuuvoq maannakkut. Maannalu aamma K-33 arsamik ingerlatsissaaq. Allan Berthelsen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Markus Jensen periataarallartillugu arsaq isinngilaq. Allan arsaq iluatsinngilaarpaa. Suu. Aamma isumaqarpunga I-69 måliminni illersuinerat ajunngilluinnartumik ingerlasoq massakkumut. Imaat utipallattarami tamarmik inissipallallutik. Aana periarfissaq. Aamma tassa. Allan Berthelsen. Allan isertitsisimalugu. Berthelsen. Taamaasillutik tamarmik ataaseraarput minutsit 8 minulaarlugit muminnissamut amigaataasut. Immaqa I-69 assersuinera nersuiarpallaalaarput. Suu. Aamma malunnarami ukua inuusuttunnguit arlaat iseraangamik misilittagakinnerat malunnarluni taava tunuani akisussaaffimmi tigusisinnaasut killinittarami. Taanna aatsaannguaq målertunut imaat peqqutaasoq takuara. Kasper Sivertsen. Mette Frederiksenimut. Tassa una unammineq naligiiffioqisoq takuarput. Aamma kikkut pointinnattuunissaat pingaarutilerujussuanngoriaannaavoq semifinalimut annguttussat eqqarsaatigalugit. Tassa ukua unammisut K-33. Isertitseriarnissamut periarfissaq. Tassa ukua eqqaalaassuaq ukua unammisut puljaqatigivaat. Tassa ukua unammipput K-33 Qaqortuminngaanniit, I-69 Ilulissaninngaanniit. Kasper Sivertsen isertitseriarsinnaavoq. Puljaqatigivaallu tassa Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanniit. Aqissiaq ukiuni kingullerni takusarnikuunnginnatsigu pissanganarpoq. Suu, qanoq aamma sakkortutigalutik peqataajumaarnersoq. Maniitsuminngaanneersut tassa Kaassassuk takullattaasarnikuugaluarparput ukiuni siuliini. Massakkut Aqissiaq peqataatitaqarpoq. GM-imallu anngussimallutik. Taanna aamma pissanganartut ilagivaat takussallugu. Sisimiormiut angunniuteqatigisussaanikuugaluarpaat, Maniitsormiut taava tassa angunniunnertaqanngitsumik Aqissiaq anguppoq. Kisianni Kaassassuk eqqaatsiaratsigu Kaassassumiut inuusuttut pikkorissut siornaassuaq takullattaaleraluarnikuuagut Philip Holmene, Søren Kreutzmann allallu pikkorissut Kaassassumminngaanniit arsaqataasartut assut uunga tamakkerlugu unammiuaarnerni pissangatitseqataasarnikuupput. Suu. Takussavarput ukioq manna Maniitsormiut peqatigiiffiata aappaa Aqissiaq qanoq angutip inersimasut pissartanngorniunneranni pissangatitsigiumaarnersoq. Kasper Sivertsen. Tassa I-69-ikkut aamma isertitsivigineqareernermi kingorna massakkut ima eqeeqqikkiartorulertatut isikkoqarput. Arsaq paariniarnerulerpaat aammalu periarfissarsiornertik qaffannerullugu massakkut ingerlapput. Assut maluginiarnarpoq una Ate Frederiksen anføreriat. Ima sukataartoq aammalu aqutsilluartutut isikkoqarluni. Hans Knudsen. Tunniussillualaavikkaluarpoq. Suu. Periarfissarujussuaq K-33-mut aajuna. Målit saamini inoqanngitsutut niaqqumminnersiulaarlugu iluatsinngilaarpaa. Tassa minutsit tallimat sekundillu 20 uani unamminermi immikkoortoq siulleq naammassineqarnissaanut amigaataalerput. Unammisut naligiipput. Tamarmik ataaseraqqallutik. Aajunalu isertitseriarnissamut Thomas Geisler periarfissarsitinneqangajappoq. Poorskikkunni pissartanngorniuttunik aallakaatitsinermi malinnaasut ilisarissajunnarsivaat I-69-ermiunnermi sissimik kiatilik Thomas Geisler. Volleyballimi pissartanngorniunnermi I-69-ermiut peqatigalugit bronzeneqataasut. Uu, anginini atorluangajilluinnarpaa. 2 meter innimik angissuseqarami. Issikkaangami tukungangaatsiaq niaqua killissinnaagami niaqornissisartussat. Atorluarniarsinnaavaat I-69-ermiut. Team timeout. K-33 piumasarisimavaa. Minutsi ataaseq tusaaniarsarilaassuugut. Ila, maqqaneeqqilaarpa. Nuannersuaq. Siulit qeqqanut aasilaartuuvoq, taava intoriataannarlugu. Haamaninngaartooqattaarnertut. Taakku puueqqalaartooqattaarnertut. Immaqa siuani ataatsik malinnaanaveersaarlugu taamaaseriataaqattaartut matusarlinniartartut pingasuut. Paarineriatsigit. Qulaatigut naqqani tutsineriinersinnaavarput. Kissassiilerpugut ila. Torrak. Suunngilaq. Tassa taanna eqqaallattaangaarput K-33 arsamik tigummisoqilussuugaluarluni. Suu. Arsaq apuunniarnerata iluatsinnaveernera tupinnanngitsumik team timeoutertoqarnerani eqqartorpaat. Aamma ima malunnarpoq nipaat uaniilaartoq immaqa naatsorsuutigisimagunaraluaramikku pitsaanerusumik arsarnissartik. Taava pakatseqqalaartut malunnarpoq. Aamma målmandip Ernip oqaatigivaa ima assersuiniarnerminni tunuani linianngortooqattaarlutik taamaalillutik ammaatsitooqattaarlutik. Niklas Pedersen isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Målmandi eqqorsinnarlugu arsaq animmat Teqeqquaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq Kaaleaq Mathiassen. Mikkili Mannarsimut. Mathiassen. Nuummi timersortarfissuarmi massakkut isiginnaartoqanngilaq, tassami isiginnaarianik isiginnaartoqanngilaq, aamma isiginnaartoqaqqusaanngilaq, taamaallaat GM-erianinngaanniit klubbiminngaanniit ima inuit pingasut, taamannamma inuit pingasut kisimik isersinnaatitaapput, tassa ima unammisassatik isiginnaarlugit aammalu immaqa allattuillutik taamatut piareersarnerminni atorsinnaavaat. K-33 siumut ingerlaniarnerani arsamik tigumminngikkaluarluni Allan Vetterlein naalliisimasutut nalilerneqarmat. Sisamassaa K-33 muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerup kisinneqartunut ilanngussillugu maannakkut dommeri siggarpoq. Sisamassaajunguatsiarpoq. Kasper Sivertsen arsaq eqqornerliungaatsiaramiuk. K-33 periarfissarsiorpoq, Allan Vetterlein. K-33 anfører. Siumukanneq nummer 10. Nummer 10, Ivik Birkholm. Arsallaqqippoq assut. Suu, arsalerillaqqittoq assut. Malunnarpoq. Aputsiaq Nathansen. K-33-minngaanniit. Tassa uku ajunngilaq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Ajunngivissami tunioraateriarlutik siorna tungaanut pigaanni ajornakusoortittuulaartaramikku taanna suli ersippoq. Aamma assersuinermi inissisimanini I-69 immaqa kissaatigisamitut inissisimasaqattaarami. Suu. Imatut periarfissanik annertuunik periarfissatinnaveersaarlugit arsaq tigummigaluaraat. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Tassa kinguaattuungaatsiassanersoraluit ilimasuleraluaratta aaqqissuisuninngaanniit tassa ilisimatitsissutigineqarpoq. Tallimat qeqqat qaangerpallaartinnagu aallartittoqassasoq unammisut siulliit tassaasut B-67 Nuumminngaanneersoq aamma IT-79. Sivisungaatsiartumik unammigamik, unammineq pikkunartoq, tassanilu unamminermi B-67 quleraarluni ajugaavoq, IT-79 marloraartoq. Arsaq anisimasutut nalunaarneqarpoq, taamaappasinngikkaluarpoq. Suu. Ngumerinnguatsiaraluarpaa. Arsaq titarnerup tunngasinnaavoq. Suu. Anisutut nalunaarneqanngikkaluarluni. Unioqqutitsinerit tallimaat K-33-minngaanniit piliarineqarpoq. Tassa taava imaappoq K-33 frisparkilioqqikkuni. Ima ungasilaartuminngaanniit I-69 straffertussanngortinneqassaaq. Taamaalillunilu aamma frisparkit tulleriit taamatut straffertussanngortinneqartassallutik. Atti Frederiksenip målit uniulaannguarpai, arsaq attoqqillanneqarsimasoq dommeri Daniel Jakobsen naliliivoq, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsineqarpoq. Taanna iluatsippallaanngilaa. I-69 periarfissarujussuarmik. Norsaq Carlsen periarfissarsioraluarpoq. Arsaarneqarlunili. Aana periarfissanik pissarsigalluinnartassaarpoq. Aputsiaq Nathansen. Minutsit marluinnaapput, aana isertitsineq periarfissaq. Tassa. Aputsiaq Nathansenip tamanna atorluarpaa. K-33 marloraartillugu isertitsivoq Aputsiaq Nathansen. Tassa. Tassa. Arsap annaanerata kingorna inissipallattarnissap qanoq pingaaruteqartiginera aatsaannguaq takuarput. I-69 piareersimanngiallammat K-33 akornusersorneqarpiaraanni isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Minutsi ataaseq sekundillu 25 amigaataapput muminnissamut. Inuk Knudsenip arsaq iluatsinngereeraa maannakkut I-69 arsamik ingerlatsivoq Atti Frederiksen. Siumoorivoq. Iluatsinnagulu. Aamma aana isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq. Ivik Birkholmip. Ja. Pissarsigaluarpaa I-69-ermiunit arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Inuk Knudsen takanna piareerpoq. Ila. Ila. Hans Knudsen. Piukkuuttakkaluarpoq. Suu. Unammisussat tulliit nalunaaqutaq arfineq missiliorlunga aallartittussat tassaapput Nattoralik Paamiuninngaanneersoq aamma Nagdlunguaq. Timersoqatigiiffiit N-imik aallaqqaatillit aappaa 45-ernisaq, aappaa 48-ernisaq. Pissanganissaqaat. Assut. Aammami uku pissanganaqaat naligiiffioqisumik puljip aappaani unammipput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Suli nalunartorujussuuvoq uani unamminermi kikkut ajugaasuujumaarnersut tamarmik isertitsinissamut periarfissarsillattaapput. Teqeqquaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Ivik Birkholm muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsartut ilaat. Sekundit 30 missiliorlugit amigaataaginnarput muminnissamut. Ajunngivissumik. Angula Kielsen måleriaraluarluni. Aamma Kia kingulliulluni arsaq attornerpaa I-69-ermiunngooq, taamaattumik K-33 aallartitseqqissaaq. Tunniuteriarnga tunoqqussingajavikkami arsap angumeriniarnerani Mikkeli Mannarsi Mathiussen qitimigut anniallassimagunarpoq. Malunnartumik minutsit kingulliit K-33 arsarneq tigummisorujussuuaa, suu, aqunnerujussuuaa. Sekundit tallimaannanngorput muminnissamut. Hans Knudsen angumeeqqataarsinnaassanerpaat arsaq anivoq. Tassalu mumipput, muminnermi K-33 marloraaqqavoq, I-69-ermiut ataaseraartut. I-69 siulliulluni isertitsivoq, Thomas Geisler isertitsisoralugu. 1-1-imut Allan Vesterland K-33-miit isertitsivoq, kiisalu K-33 isertitaasa aappaat Aputsiaq Nathansenimit isertinneqarluni. Minutsit qulit missiliorlugit maannakkut oqaloqatigiittoqassaaq, tassani oqaloqatigeereerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.